бергәләшеп уен уйнап алайык. Беҙҙең Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям тормошын ошо уен аша иҫкә төшөрөп алайык. Беренсе һорау кем башлап ебәрә? Йәмилә иде. Беҙҙең пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям ниндәй ҡалала тыуған? Мәккә. Ғаилә мәрхәмәт, яҡтылык һәм мөхәббәт утрауы. Күҙгә күренмәгән нурҙары менән тирә-яғыбыҙҙы ялмап ала ла, матур донъябыҙҙы тағы ла күркәмлерәк итә. Тормошыбыҙҙы еңеләйтә, күңелебеҙҙе сафландырыусы тыныслыҡҡа, шатлык, рәхәтлеккә сулғай. Аллаһҡа, уның һөйөклө рәсүленә һөйөү йәшәгән ерҙә айырыуса тыныс һәм бәрәкәтле. Дин биҫтәһендә ғүмер иткән Ярулиндарҙағы кеүек. Иншаллах, беҙҙең ғаиләбеҙгә инде 12 йыл тулған. Беҙ 2 ҡыҙ үҫтереп киләбеҙ. Иптәшем менән беҙҙең яратҡан хәдисебеҙ, әгәр ҙә атай кеше ҡыҙ бала тәрбиәләп, һөйөп үҫтерә икән һәм уларҙы кейәүгә бирә икән, уға йәннәт ишектәре асыҡ булыр тигән. Әлбиттә, беҙ балаларыбыҙға үҙебеҙ өлгө булып торорға тейешбеҙ. Аллаһ Тәғәлә бит ҡыҙҙарҙы, балаларҙы мосолман итеп тыуҙырған. Беҙгә иң мөһиме уларға йүнәлеш кенә биреп ебәргән. Ир менән ҡатынды тағы ла татыулаштырған сәбәптәрҙең береһе уй маҡсатының бер йүнәлештә булыуында. Өлкән ҡыҙҙары Йәмилә тыуғансы уҡ дөрөҫ һәм ғәҙел тәрбиә биреүҙе ҡайғыртып, йәш ғаилә бер ҡарарға килә. Беҙҙең Йәмилә туғаш, бергәләп уйлаштык та әйтәбеҙ, ҡыҙ бала бар, нисек менә хәзер аяҡҡа баҫтырырға кәрәк, воспитание дөрөҫ бирергә. Шуны уйладык та әйтәбеҙ, мусульман динсез булмас, шуны әйҙә бергәләп тырышып ҡарайыҡ, шуны булай итергә без бергәләп шуны килдек. Башта мин башлап ҡарадым, минем иптәшем, минем ҡарт күртәте уездный мулла итеп, Янаул районына, Янтыҡ ауылына итеп ебәрелгән инде. Шуны безнең нәзеллектән, шул мулла ниенән килгән тоже. Күртәдән сөйләшеү, соңынан шул ауыр Бөйөк Ватан суғышы үтеүҙән, бөтөн ауыр нине үткәндә әзерәк юғалып торған инде. Бөтөсө дә безнең яҡтан тырышабыҙ шул иман нине бараға. Аллахумма салли ала сайидина Мухаммадин al-Fatih lima uliq wal khatim lima sabaq nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Киния ҡыҙҙары Әҙилә тыуыуға йәш ғаиләнең быуыны, иманы тағыланығына. Дин һабағын ала башлайҙар. Йәш атай менән әсәй белгәнен шундуҡ ҡыҙҙарына еткерә. Әҙәп, әхлаҡ мөхитендә үҫтереүгә бар тырышлығын һала. Фарыз ғилем биреү менән хеҙмәткә һөйөүҙә тәрбиәләнә был яҡтылыҡ мөхитендә. Өйҙәге эштәргә килгәндә инде ҡыҙҙарым менән беҙ аш-һыу бешерергә, өҫтәл әҙерләргә яратабыҙ. Ҡыҙҙарым инде үҙ аллы, үҙҙәре өйҙәге эштәрҙе бөтөрөп торалар. Өйҙә аш-һыу бешергәндә ҡыҙҙарыма гел өйрәтеп торам. Өйҙә тәһәрәтләнеп, ғәүрәтте ҡаплап, күп салауаттар уҡып бешерелгән аҙыҡ күпкә бәрәкәтлерәк тим. Ҡыз балаларымны дөрөҫ дин юлына бастырып, дин биреп, иманын уҡытырға өйрәтергә индем. Шуна без бергәләп намазларға босарға тырышабыҙ иртән. Бергәләп бөтөн эшләрне эшләп, уҡып китапларны. Пророк ниләрендә уҡыйбыз, историяларын. Бит ҡызлар сезгә оҡшаймы уҡыулары бездең? Мусульманча шул уйындарны уйнарға тырышабыҙ, мәсеткә йөрөйбөз бергәләп. Беҙ ҡыҙҙар менән тәҗвид дәрестәрен, сүрәләрҙе ятлауҙы өйҙә генә өйрәнмәйбеҙ. Беҙҙең мәсеттә һәр аҙна ҡыҙҙар өсөн дәрестәр үткәрелә. Ҡыҙҙар коллектив менән өйрәнгәндә күпкә тиҙерәк отоп ала. Йәш саҡта алған белем дә бәрәкәтле, һеңеп кенә тора. Эльсаның мөғәлимәһе уҡыусыһында зирәклеген, үтә ныҡ көслө яуаплылығын, педагогик һәләтен шәйләп ҡала ла, йәш ҡатынды дин биҫтәһендә урынлашҡан Мәҙинә мәсетендә мөъминәләр курсын алып барырға кәңәш итә. Был тәҡдимдән бер аҙ ҡаушап ҡалһа ла, һөйөклө иренең ышанысы, ярҙамы Эльсаның икеләнеүен, ҡыйыуһыҙлығын һыпырып ала. Күңеленә илһам бирә, ҡанат үҫтерә. Уҡытыусым Ләйсән
Хадиджа, һин булдыраһың тигәс, мин һис шикләнмәй башлап киттем. Беренче дәресләрдә үткәргәндә бик тулкынландырды, хәтта кулдарым калтырап торды. Әмма дәрес артыннан дәрес һайын еңелрәк бирелде дәресләр. Миңа иң еңел бирелгәне тәҗвид дәресләре. Сөнки анда тик анык кагыйдәләр. Иң яраткан дәресләрем инде безнең Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышын өйрәнүе. Шул хәтле җир йөзендәге иң бөек кешенең тормышын ничек өйрәнмәскә инде. Шулай ук безнең пәйгамбәрләребезнең тормышын өйрәнүе миңа бик кызык. Безнең пәйгамбәрләребез, безнең беренче атабыз Адам алейхиссалам, Идрис, Юсуф, Юнус, Гайса пәйгамбәребезнең тормышын өйрәнү миңа бик кызык. Минем үдемә кызык булгач, шул кызыксыну менән мин укучыларыма ла yetkерәм, кызларыма ла һөйләйм. Үзләренең нәфселәрен еңеп, ял көндәрендә иртә менән дәресләргә килгән апайларга мин бик куанам. Гаиләләрен калдырып килгәннәре өчен мин уларга бик рәхмәтлемен. Аллаһ Тәгаләнән гел уларга дуа кылып торам. Вакытты ла бит Аллаһ Тәгалә бирә. Безнең апайлар үзләре лә аңлап тора инде. Дәрескә 1-2 сәгать бүләләр икән, башка вакыттары ла бәрәкәтле үтә. Нурлы карашынан, сабыр, гүзәл булмышынан саф яктылык бөркелгән был күркәм пар кебек, бөтә гаиләләр дә тәрбиягә яуаплы һәм етди караһа. Яхшылык утрауларында багылган яктылык киләсәктә бар җәмгыятебезне шау сәскәгә күмер. Ис киткес матурлыкта яшәтер ине. Иншаллах.